So guys, pini abangke episode 2 lo, pini abangke lasi episode 2, pini abangke irrigation park si shooting damji video. Anke non nelitum kedamji abangke jo. Lapen si dampo actress dak si dolo, actor atum abangke, actor abangke vangvelang, non kedamji abangke Giske, anke Kamsing, anke lapu actress ta dolo. Jo. Nang paklang pame than, arji langme che. Jo, arji langme che nang bui. Ano nang langme munak ko. So guys, nelitum sitame kedamlo la Taralangso gate sitame, nelitum sitame, shooting han nelitum sitame kepar-iklo jo, shooting dam-ikbomlo. Ne bang na jo. Kong irrigation park along sitame nanglelo jo. Jo, non nelitum arlo sitame kelutponpo jo. Sabo dak ticket en lang. Ke monit ta chinghong lang. Ai te lo lang, lasi nelitum nanglangdunbom, non nelitum kelutpo lasi nanglangdun. Dak arlo si nelitum shooting dam. Shooting bomlo non jo. Jo. Si patang thupo. Kosonlo ik pini nangke ladak shooting vlog song na, shooting vlog abangke langmesen na lapen mesen lo ma? Alun hadi strong pik. Kalang. Mana ikan atum ta teko. Mane strong ma ikan hadi harjang vet aja lo ma kerang. Kalang. Atum ta ning samo. Langmepik laso video edin lasi nanglitum tame langtha, laso video keklangji ke Riso Kimi Production. Laso adim alongsi klangji. Kalang, kalang. Lasi nanglitum langvek non. Kalang. Chonghong ding o, tang. Chonghong ding o, tang lapu dei. Non nini nithom. Lalo te ketanglo laso video ke dei. Lasi nanglitum kelang iman le dei. Lalo pen nanglang lasi. Lalo actor abangke jo. Lalo actor ke jo. Pini ta arji mepik actor abangke, anke la abangke cameraman lo lake. Patu ye nang lo lake cameraman lo. So la pini abangke shoot abangke mesen ma? Oh, pini abangke mesen. Mesen dei. Non nangkok ke damsai lang. Kalang ma. Lasi shoot abang mesen tho lasi. Actress nang arji dampo. Kosonlo pini ke, kekan abangke? Pulo. Asapso kesung kedo. Do ma? Alun abang prap-ikpik mati dei. Sitame alun abang jumesen dei. Alun abang jumesen. Alun abang prap-ik tho lasi sitame alun abang hedi prap ongchet tho lasi. Asap mane akimi official alun ke asap kesung ke. Pini he? Expression chelongpik lo nervous hoi. Mane kalang ma. First time lo lason album bonai. Kalang. Mesenji pusi chemathalo. Alun abangke jumesen dei? Alun abangke jumesen. Jumesen dei. Pen chat ta chat hoi. Alun abang chat hoi. Actor abang ta asap ke nervous kedo ko katile he. Lasi ma pini most first lang mati dei. Choreograph ne methang si chebonai first time lo. Kalang. Son pone mo theklongpo. Mo theklongpo lasi klangdap prangpo laso video dei. Lasi actor ta arji mepik chilo ke nangtum ta. Dei, lasi nanglitum nanglangdun mo shoot abang le. So guys, pini a video abangke, pini a vlogs abang mane la-an si pajutpon-ikkokpo lasi, mo next a vlogs abang le ako chetongpon thunang lapen nanglitum la ne video langmesen pute share tha lapen like tha, ang comments pitha lapen subscribe tha lapen neli video kimi lang pute dei nangtum kelang abangke ingtonte dat non. Kimi kimi sitame nangklangbom-i. Actress ado hapu jo. Actress ado lo, hapan si dolo lasi. Hola nangpanung tu ya. Lasi mo next a video lasi to-ik nang dei. Ente.